First, it gives me a great pleasure to first and foremost wish you all a very blessed Merry Christmas. Christmas is the celebration of the birthday of Jesus. Jesus was born in Bethlehem in a manger, and this event is celebrated throughout the Catholic Church with great religious fervor. We have had 4 week long preparation for Christmas, and at the end of this week we are gathered here around the church to celebrate the Christmas. We will have first a prayer service whereby we will sing carols, and we will hear and listen to the word of God, reflecting on the importance and meaning of Jesus' birth here on earth. We all acknowledge Jesus is God. God becomes man, and he dwells amongst us. Therefore, his name, as foretold by prophet Isaiah, is Emmanuel, which means God in our midst. So this is an occasion for all of us to rejoice, because God's salvation has come to humanity, to all mankind. We, brothers and sisters, today pay obeisance to Jesus as our God, as our Savior. And we wish that all of us come under the fold of Christ, so that we enjoy all his blessings and peace and harmony in our society, on this planet. Once again, to all of you, a Merry Christmas. 2000 वर्सांसाठी तो काळ पावलो. इमान्युएल म्हणजे आमचे मदें जेजू देव. ही बाकीदां जायत्या वर्सां फाटीं जावन करीत आयलें, आनी तें सारकें जालें. आमचें जिवीत ह्या बाळका जेजूच्या जिवितान मिसळ जाल्लें आसा. आनी तुझ्या पुताच्या जल्मांक जागरण करून आमी रावता. ताणें आमच्या मनशा सोयम घेतले म्हूण आनी आमचे सारको जावन आमचे मोदें तो जिवंक आयलो म्हूण दिनवाशी काळजान आमी उगडास करता. आपल्या देवपणाच्या बोळान तो आमकां सगल्यांक आपणा सारकी तुजी मोगाळ भुरगीं करूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट ते राज स्थापलोलो आनी राखतलो. दोलबाराचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बोळान हे सगळे करतलो. Surg soglo anon bogu, ulasua kososar, por la doria sagur, ai kundita tsokorgon, ai saka sorgonaina, sorgona, sorich Jesu. Ola soit pikar zumin, burkutu anon bori. Irreligion and worldly passions, and to live sober, upright, and godly lives in this world, awaiting our blessed hope, the appearing of the glory of our great God and Savior Jesus Christ, who gave himself for us
to redeem us from all iniquity and to purify for himself a people of his own who are zealous. व्हडा संतोषाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोष सगळे परजेक भोगतलो. तो राज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडवणनार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणा फाळ्यांनी गुटलायलेलो आनी कावणेन न्हिदलेलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. ते नवचितूच देवदूता बरोबर सर्गीच्या दरबाराचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले. महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या सोडवणाऱ्याची वाट जायतो लोक पळयत आसलेलो आनी जेन्ना तो आयलो ताका कडेन मेळूंक कोणाकूच खबर ना. In a manger in Bethlehem. This is the reason for us to rejoice. He is Emmanuel, which means God is with us. Together with the angels, let us praise God and sing, "Glory to God in high heaven, peace on earth to those on whom his favor rests." Like shepherds, let us go over to Bethlehem, enter the cave and see for ourselves the baby lying in the manger along with Mary and Joseph. Like the three kings, let us offer to the baby Jesus a very personal gift, namely the gift of our own self in the service of humankind, particularly the poor and the needy. इन्फूज गाप आनी आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो ताच्याच पांयाशी घालुया. आमचो जबाब जावंतली सोम्या जेजू यो आनी आमचे सवे राव. सगळी म्हणुया, सोम्या जेजू यो आनी आमचे सवे राव. आमच्या बाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, याज्ञिकांनी आनी मोटव्याशांनी बालका जेजूच्या जल्माचो मिस्तेर आपल्या जिवितांत समजून आपले पोरजेक मनीसपणान जिवंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. सबब सोम्या जेजू यो आनी आमचे सवे राव. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पदवेच्या बोलान ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुम्ही सोबेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांस. नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्यात. तुमचे पासत आनी सोबेस मनशाक पासत ते वारोवंक तोले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Sasna जेजू जल्मून आमी ताचे उद्देशी ताच्या बापाची भुरगीं जाल्या पूत आनी धुवो. आनी ताणेंच आमकां शिकयलां ह्या देवाक कसो उलो मारूंक. ते मागणे आतां आमी खतखत्यान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं.
Thank you.